Hujan lam sego kaham lamawo teo channel subscribe khaidi kaitoni ko kaham norok khanai manai hambai sungno subra jisu sawo sung sini takhuk eba bukhuk songno na selere tongkha hangke sung na kari manya hangke sung jisuni songpango thangai sini oje hiali ya pharmano bo kuno dino bo yasagi manya aboni bagino jisu sungno sawo o hiali no ya pharia sani beraya sani nini takhuk eba bukhuk songno nang joliwi na selere tongkha hangke borno sakang nang nini khakathar bai borno nang ma nakarnai borno nang ma hamjaknai abono sawo jisu borno nakari phaimani yagulose ani o songpango nini hialino yafar phadi nang khakwar bai yafanani hingke nang sakang je nini joliwi na selere tongmani bororongno ya nakarmani yagulose ani o songpango beradi hne modi ai mani molang khabelai khino kathar tai kubui sang abono kaham ke sang kathar ke sini sakno tonani nangnai sini bakhana bo kathar khanyani nangnai subraji su odi ai mani molo kaham krang ke tongoi jotono sang khoroksa tai khoroksa na nakar mongrolai hamjang mongroi noksa nogari kebabai phano walaya oi tongoi manani o subraji su nang sungna phandedi nang sungna taibo nini changchajani pohor bai sungna koboloi tondi nini phola kathani phan koboloi modi ai mani molo sang kaham krang ke tonglai thangmanani takhuk tai bukhuk sungna nasliya oi nakar lai tongmanani tei sungna phanda jadi prabhu jisu